Selamat siang, perkenalkan nama saya Alfi, tenaga teknis kefarmasian yang sedang bertugas hari ini. Ada yang bisa saya bantu, Kak? Iya kak, saya mau beli obat batuk Untuk siapa obat batuknya? buat saya sendiri. Kalau boleh tahu, umur ayahnya berapa? Umur saya 20 tahun. Batuk kering atau batuk berdahak, Kak? Ada gejala lain yang dirasakan seperti panas atau sakit tenggorokan? Batuk kering aja, nggak berdahak, tenggorokan agak gatal, tapi nggak demam. Udah berapa lama batuk yang dirasakannya, Kak? Kurang lebih 3 harian. Selama 3 hari itu, ayahnya sudah minum obat lain atau ada cara lain yang ayahnya lakukan buat mengurangi batuknya? Baru minum air hangat aja sih kak, belum minum obat apa-apa. Sebentar, saya ambilkan dulu obatnya ya, Kak. Kalau dilihat dari keluhannya, saya rekomendasikan buat minum obat sirup kurs antitusif ya, Kak. Fungsi dari obat ini menekan batuknya supaya tidak berlanjut dan bisa meredakan tenggorokan yang gatal juga. Apakah berkenan? Boleh. Obat ini diminumnya 3 kali sehari, 2 sendok teh atau 10 ml pada sendok takar. Sendok takarnya sudah ada di dalam. Dikocok dahulu sebelum diminum. Jika akan berkendara, sebaiknya obatnya jangan dulu diminum ya, soalnya obatnya menyebabkan kantuk. Penyimpanannya di suhu ruang, atau kalau misalnya ada kotak obat di rumah, boleh simpan di kotak obat. Kalau misalnya obat dalamnya atau botolnya sudah dibuka, masa simpannya 1 bulan ya, A. Apakah ada yang mau ditanyakan lagi? Obatnya harus dihabiskan gitu. Kalau misalnya batuknya sudah reda atau sudah membaik, bisa di stop obatnya atau diberhentikan. Jadi gak wajib buat dihabiskan ya, A. Oke. Kalau batuknya 3-5 hari belum membaik atau malah tambah parah, sebaiknya konsultasikan ke dokter ya, A. Ada lagi yang mau ditanyakan? Udah cukup kak. Gitu. Siap, maaf A, boleh saya minta tolong buat menceritakan kembali sedikit tentang cara penggunaan obat ini? Boleh teh. Diminum 3 kali sehari, 2 sendok teh atau 10 ml di sendok takar sesudah makan. Jangan diminum pada saat mau berkendara, simpan di suhu ruang. Masa simpan 1 bulan. Kalau udah mendingan, bisa dihentikan pemakaiannya. Oh, baik, A. Kalau begitu, bisa dibayar dulu di kasir, totalnya 20.000 ya, A. Oh iya teh. Ini obatnya ya, A. Terima kasih banyak, semoga lekas sembuh. Kalau ada yang mau ditanyakan lagi, jangan ragu buat mampir lagi ya, A. Makasih teh.